Кивӗ шкул пирӗн сахал клуб ларать, вот ҫав вырӑнтаччӗ вӑл пирӗн. Вот ӑна эпӗ кӑштах пуҫтара пуҫларӑм та ӗнтӗ, япаласана ӗнтӗ. И вара кунта уҫсан вара кунта куҫартӑм эпӗ сана. Ну кунта ман мӗн ӗнтӗ кивӗ шкулта мӗн пуҫтарнисем в основном вӑл пит кивӗ тесе. Ку хӑвӑр тунӑ япала или? Хӑвӑр кӑна тунӑ. Кӑсана Или тупнӑ чул-и вӑл? Ҫук, ҫук. Чулне ӗнтӗ вӑл кунта дорожник сантиметрсенче кӑна ученик сантиметр кӑна тутарнӑччӗ. Ку древний япаласем тесе палка. А, ӑнлантарман те. Да, ӑнлантарма кӑна. Ку мӗн ӗнтӗ копье вон тутарнӑччӗ, лук со стрелой. Ачасам тунӑ тем кӑна. Кӑна тоже начальник кӑлкне ачасам турӗҫ ӗнтӗ хӑйсен аллисемпе. А кунта Пӳлер тавралӑхӗсем авалхи мӗнсем ҫитмен кунта, да, археологи? Ҫук, пирӗн патра кунта ҫук вӗсем. Крепость мӗн таврашсем пулман кунта? Ҫук. А мӗскер пулнӑ кунта? Пӳлерпе связанный япала теттересӗр. Пӳлерпе связанныйсем пирӗн кунта темех ҫук ӗнтӗ. Пирӗн хамӑрӑн историн те кунта мӗн кунта истори тесе кӑшкӑна ҫырнӑларччӗ те эпӗ. Малтан ӗнтӗ пирӗн майна тутар майнисемпе пӗрле пулнӑ вӗсем. И вон леререх ҫӳренӗ. А, ӗлӗкхи вырӑнӗ кунта мар. Кунта мар. Вот ку пирӗн кайран.